I wa gbe ukpa ma miẹn wẹ gbe ye baby. Oh. Atalunu ya. So make I talk. So today, Ijore ne ovbi ọmọ zẹ, I miẹn message wẹ. And today, owa ne ọ mu mwẹ ẹdẹ nẹ na, rhunmwuda wẹ, a miẹn na rinmwian emwi ne ẹ kue. Ohu ne ọ mu mwẹ ẹdẹ nẹ na, asọn yi na, I ya la ekpe wẹ, I yẹ wẹ, and I forgive you wẹ. But ya ye emwa tama okpia tama okhuo. Ọ ma ẹke ne a tie ẹbọ gie emọ ne a biẹ. Vbọ siẹ, wa na fi ghi mu ohu Ijore kakabọ, rhunmwuda ọ fi ukpe gie. Oghian avbe ẹre miẹn ọghe ivbi mwẹ. Rhunmwuda ọnii, ẹ na ta wẹ, mẹ rẹn u na fi ukpe gie ọmọ ne ọ ma biẹ. But ẹdẹ nẹ na, ẹdẹ ne Osa ji ẹre na i na, rhunmwuda vbene imẹ ye, a i miẹn ne ọ fo na, a i ghi ya ba ẹvbo, and I vbe ru emwi a be kun, I vbe miẹn emwi ne a miẹn ghẹ ne a ya sa mu ogho ba amẹ ẹzẹ rhunmwuda ọna, ẹ na do tama okpia tama okhuo, rhunmwuda wẹ, a i miẹn na rinmwian emwi ne a i kue. So rhunmwuda ọna, Ijore ne ovbi ọmọ zẹ, enikaro dẹghẹ ẹre, Osa ne Udazi dẹghẹ ẹre, u ladian ne avbe ọsọn na, u guan rẹn wẹ emwi ne u ru, rhunmwuda ẹmwẹ ne u ta, ne ọ kan gie owa mwẹ, ne ọ kan oghi ivbi mwẹ, u sẹ niẹn ẹbọ ni ne u ta, rhunmwuda eni hia, ẹre I na ta wẹ, good evening, good Osa, wẹ I ya bọ, but ẹdẹ nẹ na, u ladian, okpia vbe okhuo dẹghẹ ẹre, and emwa ni miẹn ya tie mwẹ nẹ, different country wẹ fẹre, okhuo na wẹ ẹmwẹ ne irẹn ta kpọn kan egbe wẹ, ne u ya bọ irẹn, ne u wẹ vbọ, vbene imẹ ye, a i miẹn na rinmwian emwi ne ẹ kue. Mẹ ghi emwi ye ọe, ne ọ ya lọghọ ọmwa. Rhunmwuda ọna, vbene u ghi rinmwian ne iyobọ wẹ ọe, and I ya bọ wẹ, I ya la ekpe wẹ, a ma rẹn sẹ. Ọ siẹ, eso rhunmwuda ọna, I na wẹ, I ya bọ wẹ, ne a miẹn ẹghẹ ne Osa ne Udazi, ọ vbe ta vbe ebe iyayi, ọ wẹ ne a ya bọ kọmwakọmwa ne ọ ru emwi a be uda ọmwa, ọ wẹ forgive 70 times 70. Rhunmwuda wẹ, ma gha vbe na erhunmwu ne irẹn ya ye ima ya bọ ima, I ya bọ wẹ. Osa ne Udazi. Vbene I ya bọ wẹ, Osa ne Udazi, ọ gha vbe ya bọ wẹ. Emwi ne u I ya bọ wẹ nẹ, rhunmwuda wẹ, mẹ tobọ imẹ, ọ ladian, I na wẹ I ya bọ wẹ, I gele ya bọ wẹ. With all my heart, with all my heart, ne a ya bọ wẹ. And vbene I ya bọ wẹ na, Rhunmwuda emwi ne u guan kan ne ọ kan gie owa mwẹ, I gha le efa ẹse na, I miẹn ruẹ ne u lahọ, evbare a ru. Rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ sunu ne ọ kan gbe gie owa nọkhua, Osa ne udazi ne ọ ghi ẹtin nuẹn, ne u vbe ya mu egbe wẹ u ya ghi Ẹdo ne erha nọ Osa ye. Ọ gha vbe sẹ ẹghẹ vbene u vbe rinmwian na, mẹ vbe ya bọ rinmwian, u na vbe kpe tie ẹvbo hia wẹ ne ẹvbo hia lele wẹ ya ghi Ẹdo. Wẹ, since u na ka lobọ lobọ wẹ, ma ya na, a vbe lele wẹ, vbe ya rinmwian erha nọ Osa rhunmwuda wẹ, a i gbe ọmọ gini diguẹ. Ma ma rẹn sẹ, erha nọ Osa, ne Osanobua ọ ghi ma. Osa ne udazi, ọ ghi ye agbọn, ọ na ye ọba mwa, ọ wẹ ọba mwa, ọ a mwẹ sẹ ne ima ya. A na ta ẹmwẹ ne ọ ma khẹke da ọba mwa, a ta da erha nọ Osa, rhunmwuda ọna hia. Osa ne udazi, ọ gha ya bọ wẹ. And erha ima ne Osa na miẹn ighẹ Osa ne udazi gie ye agbọn ne ọ gha a mwẹ sẹ ne ima, wẹ na vbe mu egbe lobọ lobọ ya wẹ, ma ya, a gha vbe yi obọ ba ẹre lele wẹ ya rinmwian rhunmwuda wẹ, a i miẹn ne ọ fo na. A i miẹn ne ọ fo na, ma ya fẹ ma ru emwi abeku. Ọ siẹ ne I na tama okpia wẹ ne ima i fi dọn, ne a i ru emwi awua, ne a miẹn ighẹ, ne a i ru emwi ne ọ miẹn ighẹ a do gha lẹ ne igie owa ẹdẹ nẹ na. Rhunmwuda ẹmwẹ ne u ta, I ya la ekpo wẹ, I ya bọ wẹ, vbene I ya bọ wẹ, ọmwẹ ne uwa, ọ vbe ya bọ wẹ. Emọ ni biẹ, I ya ya bọ wẹ. Ma ya fẹ, ma ya la ekpo wẹ, and Osa, ọ gha kpe mẹ guẹ, ọ gha ghi ọmọ nuẹn, ọmọ, ọ gha vbe gu wẹ dia. Rhunmwuda wẹ, u ye Ẹdo, a i ghi ya ba ẹvbo, I ya bọ wẹ, vbene I ya bọ wẹ, I ya bọ wẹ from the bottom of my heart. So, ọ ya mwẹ ladian ota na, dẹghe video ni, no, rhunmwuda wẹ, I Osanobua, a i miẹn ọmwa ne a rinmwian emwi ne ẹkue. Ma ya ma ghi abe emwa ni one way or the other. Mẹ ne ọ guan na, I vbe ghi abe okpia, I vbe ghi abe okhuo nẹ. Ọ ye Osa ne udazi ta, vbe avbe okhuo na gha wẹ ne ọ ma ghi, ma ghi abe okpia, ebo ne ọ fi ugbe cast the first stone. A miẹn ne ọ ti cast the first stone. Rhunmwuda wẹ, ọ ma fo ne ima ya. Mẹ tobọ imẹ, ọ ma fo mẹ. Ọ siẹ, I na zẹ ẹmwẹ ne unu mwẹ ya guan, rhunmwuda ima ọnii ru sẹ ne I ka ru, I ho ne I ya be ne I ka ru. So, I ya la ekpo wẹ nẹ, I ya bọ wẹ, and Osa ne udazi, ọ gha kpe mẹ nẹ, ọ gha ghi guegue wẹ. So my people, today I've come out to forgive Iyore Omoze. A lot of people don't understand my statement because of when she pour insult on the enemy of my kids. She have apologized, and I have forgiven her from the bottom of my heart. So please, the Bible says forgive. Mẹ ghe emwi ya, I ghe tradition, I ghe ya, a miẹn Bible ne imẹ mwẹ vbe owa. Imẹ ya, eghi ma I tie Quran, mi tie ya, imẹ emwi ya vbe owa mwẹ. I have everything in my house. So, ọ siẹ, I have different novel. I study. I'm not a man who doesn't read. These are things I read different things in my house. I'm not a tat, neither a stark literate. I study. Even though I'm at home, I have a lot of things I study. I can decide to come out, but I'll be studying at home. I have a lot of things I read on my own. Ọ siẹ vbe emwi ne I tie, ọ ghe ọkpẹn bed mwẹ ma, ne a tie ne I tie, Ẹ i tie ya. So that is it. So my people, so I forgive everybody, forgiving her. So make una forget. So I don forgive her. Nobody. As I don forgive her, I don forgive her. And na the night, na there so. As I forgive you today, asọn na, ya vbe ya da, ya forgive you wẹ. Rhunmwuda wẹ, I re ọmwa ne ọ to ghe, emwa na na, ẹ na ta, a na da, ẹ na vbe ta evba gie asọn, a na da ni vbe ghi ege. Asọn na, I vbe ya da ne I na guan vbe ẹdẹ ne I guan rẹn, wẹ I ya bọ wẹ. I re ọmwa ne ọ ru emwi koko. Dada ọre emwi ne ọ ya khian. Ada na, ẹ i khian vbe yo vbe asọn na. Vbe I ya ta wẹ I ya bọ wẹ. Ne eni wan asọn, ne I dẹghe mwẹ, ẹdẹ ne I mu ohu vbe ogie asọn nii, I vbe ya tama iran ne iran mu ohu mwẹ. I do tama iran, I gu ima iran, I ma to ghe, asọn na I vbe khian, vbe ya tama iran, I ya bọ wẹ, I yo ne ovbi ọmọ zẹ, rhunmwuda emwi ne u ta kan gie owa mwẹ, I ya bọ wẹ. And vbene I ya bọ wẹ, I ya ọba asọn, I ya bọ wẹ, rhunmwuda wẹ, mẹ ọ gu ima iran, I vbe khian vbe asọn na, a miẹn asọn vbe yu. So, mẹ ọrọre emwi ne I ta. So, ẹdẹ nẹ na, I guan nẹ, ẹmwẹ ne I ta, I ma ni guan gbe, ẹmwẹ ne I ta na I guan nẹ, I vbe ya asọn, I ya gu asọn guan, and ẹgogo ne I ya guan. Okay, ọ sẹ, so I vbe khian, I ya vbe ya guan asọn guan. Eni ya guan, iran, ẹdẹ ne I guan rẹn, I vbe rẹn de emwi ne I guan vbe ẹdọ, mẹ tobọ mwẹ vbe iran, ọ sẹ ẹdẹ video, I na erhunmwu, I rẹn emwi ne I ka ru, I ke ladian vbe video na, rhunmwuda wẹ, I ta ẹmwẹ egbe ne ọ rẹn, so I ya la ekpo wẹ, so vbene I ya la ekpo wẹ, I vbe ladian ya gu iran rẹn, ne I miẹn emwi ne ọ ma khẹke vbe egbe imẹ tobọ imẹ, I ya bọ wẹ nẹ. So, ne I ka gu wẹ rrọọ, I forgive you, Iyore Ọmọzẹ. Rhunmwuda wẹ, forgive and let bygone be bygone. Forgive, ne I ka gu wẹ rrọọ. God bless you. God bless you. So, ne ima ya mwẹ ituan, forgiveness. So, ne ikpa, ne I ke na ya prepare ada ni vbe ye. Anyway, mẹ ne ọ guan na, 3 hours rẹn ya vbiẹ ne ya ji, but I must wẹ vbe asọn na, I ya forgive wẹ. Ne I tota ye emwa, wẹ I ma ladian ya wẹ emwi ne ọ khẹke. So I must wẹ, I forgive wẹ with heart mwẹ, I ya vbe ladian ya wẹ emwi ne ọ khẹke. So, wa anyway, so let me go out. I'm going out tonight. Well, take care. Good night.